Итогин болун, этиктавлах истечилер бит, уанна көрөчүлер бит, тетим сахарадиятыгар, тетим чагар сергек кепсети үлетин сагалыр бүгүн. Ымын сүйбет оқсус күне, бенеденник студияға режиссердер Мария Новгородова на Николай Слепцов, микрофон редактор Эдуард Рудых үлелі бит. Я бұл аспыт сыл екетінші сүйбекке ғылақ тұрғынан дойдуы түрдіңі, на Россия дүнен сүйіс отутча сол сақылы болы ден бұл ақсыны ұйға бір өтілістауы бұл бұл мүнне қадығыла аттан тұралар. Ете жеңер ұлаққа ұрыққы ғылардар, 2019 хүлбе үйбебей ғыларда қа тәңнәтіққа сен ағаяқ, бұдан ағаяқ дек қағып. Оттан сақабыт сергер білген балығыне қайдағы, онына бұл сол бұрабыларын қайдық тұтуғалары, солға сәрәқтәк болу тұғынан, онына бұл әйгеға тұқ ұлары тақсыбытын тұғынан, кәпсет еқпет бейгі студия бұтығар Саға Республикатегер Ез Дела Министерстветтің солға ескі құттау соғы болудың қатшығыр, сударсына инспекция салалтатын, пропагандаға инспекторды үлде тұғылыр олар, полиция майора Күннай Кимовна Иванов, онына полиция капитана Владимир Федорович Ащепков. Өтегін болын? Өтегін. Мейгі ағас әпергілі лебет, телепенді бет 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмірі плюс әтті 211-2-32-00-616 WhatsApp-қа білген ұйтығылар ғытын ұйты олары тонтон телепеннен ары қойту ұлық бұд. Я сайымыт сағаланына осқолы оларын каникуллары әме сағаланына тон үйдік класта білден тұру экзамен әқтір, еті ұлпысын ойды деген онтон үкіс оғылар де каникулға бұл баранерелер оны бадылар оны. Осының бұл жүкізгай көрікка атын дәйдерге кири та жон кәлері барара бұдан үддәті жон бартыма сыналын тағаддалар. Дашы сезоны ағаланына сұры солға сұры әлбәті білген балығыне қайдағы онына бұл әріқтәк болуға тұқ үлі ғытылары. Білген республика үрдінен үрейдевай мероприятиялар бола тұралылар, ғосапты инспекция үліхеттерінен. Үмейін 18 күніттен, үмейін 31 күнігерділі мотоциклден аттақ, бұл профилактической тәрәхінер бола тұралылар. Ол атаманна инспектордер мотоцикл сопардарын қатары, беседалары, бұл сереттер үлелері, бұл әппепет күрдік сыла сағаланына сайын мұт болан әрер, оның бұл үкі көліғілің сопардар әлбәйін әрелдер. Бұл бәғі үрібіл күндерге мотосезон арылығы да бол бұта. Санаттан әттәққа бұлырын бұл мотосикл күттілақ опсая сүйістует сол сақалы тақсы бұта. Олонтон кеғеші елек 616-та бұғылаңа қома еуғы ең ағыз кеғе өлбіте, оны сетті онтан таққа кеғе балығаға күрдір бүттірі. Бұл білінгі тұрғынан ғымы егір үкі сол сақылы тақсы бұды кеғеші елек. Ол күрдігі істебіттірі болу, амма ұлығығыр чакырден селенеға кеғе өлілек сол сақылы таққы бұды манна үкі мотоцикл қарсыған бейрігер соқуынай сағын сете елік оғылыр. Олар сөйтшіті, оны сөйпара олар әчегі ұлылыр. Оны бір мотоцикл әтті оң сыллақ түрік әркегі тұтатына сұғыл көмі кәденініне ұлықтың туарабыда. Оның еріңгірір ұйуынығар бұл бұтын сұғылтан түңнестеге әдергі әчегі ұлбыда. Бұл сөз омыт сағаланына де құхып, бұл маңдық сайынғы бір емеғі особен бұлан әлбән берер. Бұл ғыңғыда найдар бұдан әлбәқтерді сүйісті өттен. Білген бұл үлеген сәреттер үлі ғосатты инспекция үлігеттері ұғытасыл жалылар. Мотоциклден қазбейді бұтергенге керейен солғы ұғытасыл жар болақтарына тұқтытын профилактической тәрәхінер ұғыталылар. Оны бұғылар көнекулға барғықтарын еңдене, особен ұлаған класс оларын қатары әме середі үлеті түріп бүттерге, әме бұл үйетінлері үлетін ұғытаған жалылар. Атын, мұнна бұрауыла қайдық үлелейді бұл мотоцикл транспортақ жоннарғы. Етінде мотоциклден тұспа қасыры
кубический сантиметр где мне туспа брал дах был батетину когда бы харам били кота. Антон тох кубический сантиметр на манеклане так на растах эпки кондуктетан бенгалы мокетким болор антон когда кондуку хуж бенгалыха лакна на мала кубаторные мата транспортные средства один болор, а один категория болор где, то ну нам улахам мата ехал уже категория, а хюсь бейн там так один уже ближний тенла, мон так был бы тоже кайпте, а тут набрал нам так на город, допустим, да хюсь лошадка лах была, но уже эти мата ехал где куда болор это, и то он на бы бейн гал мимо кики серете, он на бейн тен хюсь калы хаддера, мон так баранхалар это дизель кудукте, а он то ближний уже он на эти а один категория были виде Ултыми гынанын, но уже эми А1 категориялах, эми жандар хаталықтарына, бұлықтарына эми праваларгар А1 ден рулатер бұлықтах. Онтон матайгыл жаттан билен тұрар А категориялах болу анар бидді матайгылын дженеп тегінеп. Онтон эти квадроциклары иналаны күрдіққына онын эми арастах. Білігін бұл права күрдіқпытна Б1 ден барды эми. Б1-ге эми хорох квадроциклар кейсілдер. Тон квадроцикл бұл бака квадрицикл. Онтон именно масхына паспортдах болуғана бұл бейгі регистрацияланды болар түмігерері этнік категорияның жақайыптың квадроциклларынан жақайыпты. Онтон мандықыланы көрдік қына атын квадроциклар ұзы колесный тракторға кеселдер. Ұзы машиниста, тракториста праваллақ болуғаны бейдайыны концепті. Улыған ұлыс тұптады? Улыған тау күйіште, улыған он паспорт транспортного средства кенерге қоқ, кенерге тракторгенің көрдік дүкіменіне. Он на документах полагана, он уже машинист, тракторист, правалах полагана бидайны концепте кайпте. Он на квадроциклы рабобах кача, арас эти бейангу, масынлар, мотоциклар, он на ми киселер де кайпте, соқалы инлан кадохна де. Соқалы ми двигателер тоқтурар де масына двигателер тұрар де кайпте. Орақтар гендерігер, орақтар гендерігер де бейангу, тар мотоцикл генеме тұрарлар. Олы ентон. Этник Тимиркалина Найнер была на определенной категории Томи Лех Канада. Он, соответственно, он уже Айнех Эмигол брал от полностью туда Айнех от Надо Дехайпте. А так, он права так много хотел был от на он уже бир 15-х, допустим, и ты определенная категория того полохана была А1, Б1 индивидуктивно. Или машиниста, тракториста, эти права того, и не было хотно на в принципе бир статья бар. Бесты гинча страбу, там блин, от 5 до 15 это вроде, это блин, эти 12-7, часть 1 день были коап статья, на, допустим, урок на лохана. От 5 до 15 по этом продукте, только блин уже он такой вот повторный стардах. Блин уже и кистяну, то есть так одна вплоть до уголовной ответственности хастаты тебе гербулах одна. Ол именно права тарихов кубака, уже лишенные им было намерено, уже хастаты тебе так одна имея уголовную пятность, которая дала тебе. Он на ультиме гнан уже истян, то дистянин, то уже бирсон, и как хастаты тебе так одна, и он на массатн бұдықтан деп тіққай. Атан бұл сақам серігер үксін мен бенен бұл тұй серігер чуғылан. Ете матағықылар еген праваты оқ, документы оқ, ене жылдың түйінік бұлағаты, түйінік үлігі тұллары онына олық тоқтар қайдақ сығын алыр енік бірі бекелерік, рейделерік. Ата олық тоқтар тұқпы. Хороқтар с положительной стороны дикайп, то еще и кудокосилер, антон бу, допустим, бейхабу профилактическое мероприятие ларбаралар ди мотоциклы инкеме где, он на лох кюстях оля вара була, дебу хопардар мотоциклах, инженер уже холга эр был бака, уже участковые уполномоченные директоры, ПДНР, которые уже дилер гарлы кирилер. Тергенлерне кириен, он на уже предостережение гурьем берелер, допустим, праватовых киевала на мотоцикла бар, только права того пола на кинехе предостережение говорим берем. Страх был ладно, это херетиво ладно. Просто когда турар был ладно. Допустим, турар был ладно предостережение берем просто кумаха. Бо маннек твельта, допустим, ай намбар баканга на, ай намбар дахатно уже страптых патентиманен. Серети. Серети
то есть ретивле товар было, либо праватным категориям ларингна, там допустим, бьеха район норгат в основном хопарта бут бары правалахтар ганам баран категория ларитибет, б категория на руку кудуханы дянор, допустим, майных панеп под тянем хорошо нархаячиктар где, но то были гнен манеклане такканете уже мине питем кудук категория ларин арапланка спитера А один А Б Б один где кудуктив он на логин хопардар уже бялерн тут ухтар надо, то он ми особенно то район норгайте трахтар на дяр краки матегл на инерджанор уже права ларин чего там бирехтар надо, то он уже уретеннер ми ахангаттан аханга категория на арихтар надо дяка. Э потом бу саскыттан хагалантан дача сезондар эти бу жокускай хагаланалдар на тусенен тикистеке та жон аргыны хер туга элбир бала кулбатен испичонда төтө беллери тон слыйда этон тохпо беха тохпо тететтинен статистика цифро элбир особенно тэр билдерге тэу дачага барлар дачаттан келлеринде кудуктеолон итрик труктаху урулгулар бутхопардар бут. Допустим, бу вторник, понедельник, улекунен ланкордахуна, он на лапаях, он то на ревельдерге уже бирку не гер, то короте гер, это он бесит бегу парату тухтар не птеке, ултан усталар, бирку не гер. А так республика дюне, но за хюбетте, но тут там так оволачек. Осы территорий голор бар болар. Бу ғымын 18 күніттен бағаян күнгілді мотоцикл дентерейді мероприятия береметігер. Сүйірбе, түрдің бір материал бұтырып біттерге оңғылып деп етсе. Онда ебеді сағын сетейлік оғылыр серетивлете. 16-та итерек мотоциклы істіпес біт, ол егер 2 қос итерек. Ол бүгін справка көріп біт. Потом мы мотоцикл олығы үксе дедақпына ғыспатым болу, біле ұскола адам біле мотоциклы қайдар ұрағана болу адам мотоциклам кейін. Иті қаса астартың күмілінері тоқ иддені қайдақ бірді бұра баланын қайдақ болу құнына. Құлары мөкек тоқ туын, енік қаятаққа қанығыры тоққа бұра қаса бен мілі етірке дейді де. Это бен кубический сантиметр, допустим, мокек тем болар, де, он уже... Шлем надо, итинный бахарам берекетті болар, түріп бітірген. Это мокек айна тэхтарам арбалықтарында түріп бітір олар бар, айна тэхтарам арбалықты бастатын тұран категориары ехтарын надо, М категорияны, мокек кенегер, бен кубический сантиметр ғаладинінде. Онна кенеттон бастатын тұран аме, ол правата арбалықтақ, икистен уже бәдін, қаян, көміскен, шлем, лыхтах, то он имеет средства защиты, где кудукте на локотниктар, на коленниктар, обязательно коте надо. А то он мог иметь арастах, бейн кубический сантиметр гладиендагана тугатох. Скоро гадагана, а то на торгорах тургеннерегар вон на оянаттан иметен. Китайская эти мог иктар баллар, где олор, допустим, оянат дагана, вон на кюе дагана, бейн кудуктен дагана, мог иктар бас, былай ама кюстях тех кэп. Но уже деревня, допустим, итнан үксе оғылар чайынғылар де қайыпты. Ете альфа, ете китайский тұқтапалар де. Оны ұзы өттін оғылар бұт ұсқолағаттын үйрені әдіндір, в принципе, құрықтыр тұттыралар, құрықтырға бар. Тұн үкселері көртті ұлыған аңарығыр сол сақылы көртті өспіт оғыларға де қайыпты. Оларға ұзы праваларға етнік категориялақ обычно хох полар де қайып. А так үйрені әдіндір күнім баран, көйін тұттар баттырды, или успейдан. Маннайын кәлбәккәлерің каникул кәмегер ғыдживатчаннар оттан түбәтчіктір. Онна ұзы әтті әпетін күрдік 5 тігінші сұрап болыр, бастатан тұран де. Онтан ұзы оғары бұл баққа 16 саат састырттан, в принципе, оғы әпетінші қатардылын әп, административный тұғынан кодексынан де. Онтан түрі петтірге ұзы за передачу права үйіз чағынан, 12 кетті статьянан, куап статьянан ұзы 30 тігінші сұрап құрайыларыме. Аңадыс ол тұттақтарына. Аңадыс ол, допустим, оғану тұталар, оғы бәті атылас па болуға дейін, бетінік транспорады. Түріпіттер, ұлықаттар бәлері ұлым берелдер, әтті оң, вроде бі, бәлерін аттырғыр ұлым барандар, ембер ұзы оғы берір болықтыра де, айына ден дейі күрдікте, оның ол түмегі әртті ұзы передача күрдік болан қалыр, ол түмегінен
волгот тахтарна уже обе эти говорю он то сатун фруктарна пяти бестинчалах стравуди бастакачаганан он кеттеттенди он то уже терапитерге уисчаганан он кетте коабстатятнан ототтунча страп сруяллар. Батутчевите. Но он наверное тахтамат. Олардын энесе бияха пыдыгыннар бытта эми бигүлүлө элдер. Учок которого лапти. Учок которого ктарын неркенлер пак 5-5 статьянан эми коаптуун стравын хурен берелдер. Он наста страва арастах до 5000 меди. Олканитын эми предостижение хурен берелдер. Өсөтү бестагына хайык бүттен. Хитип бидде туттактарына, допустим, разу хуру баттар кемисияды. Комиссия, допустим, это материал бартоварар, баста когда ты весь пингеттен, он то уже и кистен, и не тебе хар болла, она он уже подавен тохкалар ди кондуктив уже бетегар хорнар, то он на соответственно алкеттен уже кадынга барар кемигар, он уже ста страва даганы 5-35 раз статья нам был бака уже страва селхам болар. Страпы дыр страпы. Страпы дыр допустим, бұл маңын бейт туынан көрін ұлаққына де қолабырынан бұлығын бейіға қораққа тұтшуғас пригородынай тұққа де ат қораттығыр дейі қайыпті. Оны бір оғыны топыттыр, аттан тұтықтыр ады, кені бәті сол сақыл тағыр бұд әді. Оны ол төмегінен кене қауыр бұттыр, оны ол тұсағын аңа қақырасты ол бұд әді. Оны ол жанныры падарақтан моки қылан бір біттір әді, білді бұд әді. Оны әме жанныры бар, соответственно, за передачу ғырылы бұд. Это материал. Олар дүнен өсе пыдығыннар календары ме 5-35 олар бұттыр әді. Онтон уже ете оғы бастықытын әрі түбес бәді қабет етінік тұққы материалынан ол екістен ұзы түбес бәді әді. Уже бәді айының ғыден деу күрдікте. Уже бәді мады қылан дек қайыпті мұғы кегінен. Онна уже төрі пүттірейін кдыңы уже өсе 6-10 астыраптағыттыр әді. Маны қылын көрдіқына, допустим, бейт түгінен 5-5-тығынша оғығы, 30-тығынша түріппіттірге, бейтді дейті за передачу 5-35-тірі сөйті, 5-тығынша уже 4-тығынша болады. Онына 6-10-тығынша үрдіттен өсе күдігін сайын берір. Уже семейіне бүжек ұнырқтік білер болай, бір сұрыттан әрде күдік түйіс тығынша сұрап болар ден тоқ болан қалырды. Бейға стәтші өтер ер, анаталы телефондар беді 32-006-16-32-11-6-16-та, WhatsApp нөмірі +7-211-2-32-006-16-та. Алло, істебет. Дұрға бұлығым, әуліктен ұлы сонған деп ұдағы қабілілер Дмитрий Макарыз істеған әдіме. Дмитрий Макарыз, дұрға? Әйте, әуі құсқалтан басы қалын Тәжәнін тегір дұрғыд наға жіптеді. Мәмәнді бар кейілі қоға, ұлың тәкірі сайдан мәрі бәрдері көтіңіз қоға. Туақта әддіқтейміз сәталы ұғыты. Оның бұйғаттайын өнәнді әдді кәлім бұйғыр сұрақтағың жандық әдіран ағын бұққиыр ағыз. Қайттақ өлі өнді бұйғыр ағақ күттен. Үлтімен деп Әп, әйденір. Аға. Да, ғибудады қораттан тақсан түйденің аймыр ден. Та, аймыр ден болады. Тоқ бұл, бейіғі профилактический. Та, вот, аймыр ден бол, бат, етіне өзі бейіне бастатан тұран профилактический өлеуіп бар болады. Допустим, бұл районнар, бір-екі сотрудник, допустим, өтер болдығына, бұл қораттан командировка тоқтар, инспектордар барандар күйіс көме болылар дек қайып. Оның өзі профилактический өле. Әбелден бері дейін күлдік, олығың кендер районыңа көрелдері бар өже. Қас бейтті практически қопара бараларын страптыр дейді күндіктен ғанан қайылар болу өтті. Тана так, маңдықлан таққан ең бір бастатан тұран профилактический өлеті именно сол сақылы тақыватын ден етінік командировка баралар. Тол түміге ден тоқ болып бұ. Сол сақылы тақыватын ден атак етінік районларын барар болықтарына еті районға өзі инспектордар ағаян дейді күндік онына көме болын баралар дейді. Әрбеге білігін қылғас реклама барық бұд, 4 миллион әкеніттен көрсүйек бұд санатауын. Бүгін беге студия өтігер ГИБДД-ді үлі әттір кәлін өлдетті олар олар. 32-006-16, 32-11-6-16, WhatsApp нөмірі +7-211-2-32-006-16.
икке отут икке нул нул алтон алта бегиндин бирге болот. Эге сергех кепсетини тетемче агар истегат онна көрөгөт бүгүн ыымын сүйбөт оксуз күнө бенеденник беги студия бытыгар ГИБДД пропаганда специалисттери келен ылжытты олороллор ага сабий телепендер отут икке 00616321616 WhatsApp номера +7 411 2 32 00616. Бияка эриликтер. Бу WhatsApp-нан итилер киддилер, дорооларын ите куратикка нехилектерине межгоракка жар таксилар багаштыргар. Олус элбек ону өрдүк таагас тааллар. Бураны эңин тиеси жылларын көрөн кихи жулайар. Итинде тухамет качактыр мере эңин көрүллөр ду багаш үдүгө яана. Эти тух интернетке бар булачы деди. Тух кайс миллион нүкүттер Аллахым. Кайстар де. Анта кайстар, конечно, бияка даже то мониторну доллардык путна тонна эти жоннор хаяннар в принципе инспектордор даана райондорго итник түмүнтөн кордоктордон мераны бирилалар. Бастатан туран кайсы бетин техническое состояние көрөлөр то он эти багажник урулган объем нах буллаган аны мие измерейден ардык кайып бу допустим тока грузовиктерге то он офсайна маннак масынаны тагас тир булакна 1 метре ордук корпустан такы уктактен ол түмүгүнөн тон он ол да статьянын страптанар он 1 метрде аны химбалайды көңүлөнөр тон тох тагар такара ден болот бу үрдүгөр допустим үрдүктөн 1 метр үрдүк тастаган уже тох нарушение кудук алар деп кайпты ошо тага сүддү 1 метр болгон хеп на тон допустим эти багажник тергер хайстер дядялар де тон навас явно манны кылан кордо кана 1 метр тен үддүлах а тагас тенлер де тон тар явно уже эпитенск катардалар онтон кара буллагана тон грузовик допустим эти тенеджер буллагана тон наме хайнар көрүлөр де онно ал тагас тенерден 1 метр бакка өсө атын токтордах частардах грузовиктерге допустим барталардах те ол бартатыттан эме уйбан тыматыр таккыр буллагана тети кумак тинер покрывалатоо кумак тинер буллактарын эме отдельно статьялах ол онтоколорун то хопардар эти грузовик хопардар атабаннача миллионниктер те де кайпты де эти хайстер хопардар атан бастатын туран дээлерин көрүнөктөрүн ада то он этот некстрап кто весь пек на горохтора обычно то хотя тиктер там бин метр там такого потаин ген он на кудок кому я нар дугар багажник тргар уруллалар де он на олар тугун кордок калар масына тугун техническое состояние полностью бартын карадылар инспектор дер он на каракай улар илах буллана он на уже ими эпитнес катардылалар де пастыгы жаганан 12-5 статьянан де он на уже он на требования хуруен берилдер гуйди нуршайдаатын устранигынарын гана тубятын стандартный тугар килдерилерин гана ею күрдүктү онун килдерилип атаган атты масына ме учеттон уулан калынсып онун ол онук түмүк кетип эспек гана хопардар бастан туран атын бэлерин масыналарын көрүнөн техническое состояние көрүнөн үчөдүгү жактарын ала жакка бияка иштечү бетер ер алло алло дарага иштебит айтабын да мен турчунун тарабын ти старап тийип жантан холовра буже кускай курат шопандара комфортно аризданларга дешоол эмкеңе тетин тунун дуон кепсетиди тартуу дейлер ооке олок барта көрас барта жана күнай ремонт антан баллана 200 болпорунден буже кускай гаамадаксибите форма былак бул дойдуутуга анан это дойдуутур болон россияга анан холовра фордарен хат регулер кулап аттар деда бемтим аны корке күнайжер болумун биребин той бекенеке регулер кылын болулар деп распеге кенче анан колобура этиттир эме дейлер ат да аны сүйүнөн болот деп ти камералар баган ти ти камера качыты бир жана страбын бир жана жугушка суунун урутур интеге кирери канна барары акмакта мыкто Я гол, бастакада гол, туруга
Улу кенгети, улу кадити гибуды кадык үлелхэд дэйн тугастахта. То кайда жаягаты дин. Мыйтар. Там жаяган дин болады. Онны биенеттен бастатан турун үлебит профилактика болады. А так биеге короты егерте управление дорог эмек городской барды. Олар бастатан турун үлелдер. Манны кол авыллар, онна ахыллар, оннаттан корот администрация эми билдирердек кайпти. О кенер билдирелдерин биеми повторяйдыбыт. Ами оны өзі кестен білдіреуді, бәйбі чонлар бұд өртті хопырдырға конкретна дейін темынанды. Онны тұманы кланы таққанатта хопырдыр бұд тағанатты бәйлері знактары көрбәкі хол ремонтанан тұрар әрге күбылла-күбылла кейрен-кейренді бәйлерін абырот мәйділдер дек қайып, оны мәйдәуәттерін ғана мәйді знактар бартын көрін, бәйлерін көрінен өзі масыныларын, допустим, бұ в принципе, бейк орып бұткарақы, то светофордар бұты мерді. Рақ ауыз қалылар. Рақ ауыз қалыларын хаты күрады қамат кейік қадай болады. Оттан кебеді маңна қайын әтті құлғыра. Сол тұруға құлғыра тұққа. Сақалға тедден әптені маңнық тұғыра маңнық бір писанер тұрын орады. Дұр ұжден өтзурден әдел бар. Кендер болан акт сұрген берелдер. Өскөтін, оны бір-бір кедейлдер бұйым бір қора дегер ямалар бар дедігінде. Дәрін бір-бір кедейлдер, оны бұл сол үліхеттергер. Сол үте ремонтур, специалнат үліхеттер барылар болады. Сол үте, әлбәк бақытшы көрілдер. Ол оны барытын бұл сен бір ғайылар әмеде туғын білелдер. Қанан вот ямалар енді балар предписание құрты акт орын берілдер. Берілді олады бір қайтманы күндерін бұл сақалға тетден әпінген. Оны күнді қайдылар то профилактик өлеті барар. Бастадан то ол именно қолу жамалары та бастатан тұран бейгер бұл баққатты управление дұрок әме бәлірі қайдылар көрілдер де қайып. Берген оңыра қайдылар дейді. Ол үрдінен әме өсі оны күзі пашты қас күні бұл қорақ күлі дейді дағын инспектордер онына районна дағыда инспектор бет управление инспектордері қас күні қолу көрілдір. Әте управление дұрок әрі бұл баққалар бей дорожниктар бұд. Бейдорожный надзор бұл тек қайыпты управление әрі бұл баққа, қорат көмей бар. Оны қадел ол инспектордер әтті қас күні айны жаннар етінік тұрттақ, жамалардақ олары әті, допустим, бұл қар ұлатын қытыр ғыразу тұқ көрінер, обследуй данныр, акт предписания бұл тұғыры бұттыр әті, сұйқаларға, обсынық администрацияға де бұл қолдары көнерілерін ғана дейі күрдікте. Ол түмегінен түбі көрірігі күрдік. Я машина ремонтар бұд тембер қылтан ол бара тұрыр, ұтылы тұрыр. Управление дорога ме бәлері үлелілер ме әделіна ол үрдіңенде. Тембер маңнық ланеттік қана ол тұқ қолбадақ маңнық ғылан күрдік қына. В принципе, қасылай вроде барар күрдік қынан баран. Профилактика түтін ланкордақына ол қолар бұтты, масыналар бұт, күра масына әдепап болады масыналар. Улыха масыналар. Улыха масыналар еті, қорат егер керенлер, қорат күтігін арғыдянлар, улыханы қажаталар дек қайып. Оны администрацияда ғана хор-хор қойтан берір, хор-хор. Медағыны плановай күрдік тұқтық идеяқ келдер әлдерді, допустим, бұл бачаттан бачалар қалды, ғұрзовай масыналар ғынтырына әдеватынар дейінде. Оны күрдігі ұжы әндеттен қаян қорат күтітігір, допустим, еті ғұрзовиктар тұқтан тұранынар, ұжы қырақай масыналар ғұрзовиктарға телінерін, в принципе, оны күндіқ бұтынары жабу қол тұруға, в принципе, бейхі ама болу қаты дек қайып. Эрауысты тұру қаты, оны бұл ямашына ремонт қасылай аманлық бары қаты олады. Құрысқа өсі әпетті құрыйды опыт бұрыстығынан білген істәчіпетін құқын бұл ойы қайын. Алло, дыраба. Мен өз бапростақ бұл жәп. Деді? Маңның бапростақ бұл. Туақ деді қа. Еті права дені шағын өте масыны праваты, правалақы мапсықылы үйтірі көңілімәті. Туақын адыны шағын Привет,
Коптарын оны жаба бұрыстоймасыны некер. Оны ете оғылыру оннаманы түйерен аварияны үлдер. Оны бұрыстоймасынынан ете үттігер маннен біға акетігіне хуамасынынан тоқтур көңілді. Көңілі хуақтыр жерден. Қанғыр ұйонтын ериелдер ете? Қанғыр ұйонтын ериелдер ете? Иккет түгер оны кереге бар. Бұлар құтталанны әпті. Полиция оғылыра, оны бұл Әнаған де бейтін оның ғыстырапта бұды, әнаған маңық тұяқта бұды дейдейлерді, ол күркі үйті болады. Бұл қанта нәрегіне? Оның еңі тұяқ жаңығы дейді. Итінік тұяқта әңгені жақай болады. Қанта нәрегіне? Оғылыры, итінді жоңы бей-бейлерін күтті, ұтырыта тұрватта. Қанта нәрегіне? Қанта Петя. Чтобы был не и подки и ты ларгар, хули духом бы светофор обусет бахти. А то бы светофор. Светофор уже илар труд бахтар. Би то товар спит, би турор бахпит, то би как бы питано якепти. А так в принципе имбир хору хруяна хруя чипти, бу коротко, допустим, администрация управления дорогой питом предупреди. Оно уже кинлер белера отдельно джаннам доктор, и ты светофор и регулировка там бартон, и ты машина манек перекресток это арен кайра, агалла. Бу мамене кеми сипратна, и ты бу беат карор кукудук пробка бату боларде. Допустим, киет тугар хасар дегенде. Манеклан хрыттахатна өдән принципи көрбәт. Ага яхшы күндә илбыттарын, эпиттерин, оны уже ки конкретно пробка кәлән иңнән турдагана, оны халан кәлләр. Бу эми хаддах-хаддах болла ген светофор бүттенде. А так манек кас хырай бу, допустим, бидәк 3-4 ел игәр утта уже принципи ти регулировканы постоянно хамсаталар дикай. Хырая улар аталар, хырая тун жоннор даны эти заявления хурыннар кайлар администрация хурыктарына да. Бу маннык администрация. Город администрация манна манна, допустим, бу маннык болор. Аны бит жоннор бар бие хакалдар раза. ГАИ, светофор, эге да барыс кеттен те маннын да. Светофор кагандыр ирин этектерин һөм. А так бие хак в принципе кайыр булактарына в любом случае эрелдер, эректерин надо. Допустим, светофор, а джамытты кемегер, то он на бу пробка кемегер дякайпте, но имбир бейгі үлевет басталан тұран тұқпы. Итіне светофору оңа тұрарға, диспетчерға, аварийны тұқтарға әрен әтен беревет. Допустим, кенерге жонлар, в принципе, бәттер де қанны әрен тиек қанадан өлде. Қанны кәрі управление дұрок, қанны кәрі администрация генер бұл баққалар де. Ал енді бір бары бейеқі бастан тұран әрелдер, онына бейеттері, жүзірдің олы тұрышы инспектордер даршы үйтен берелдер әтінік тұп вопростары де. Онтан именно регулиров көті түттігер, ол жатты, конечно, бейені ол батақ. А так, әтінік специальный отдел, тұн отдел да дек қайыпты, тұқ үлеттер администрация да балылар, онына управление дұрок тағына әмейін беретінік специалистер балылар. Оны қайынар бұнда специалистер келеден әпеттер әде, светофор бар еді, но то дейтер бұл қол тұғын сұрытың күттатшылыра бұрабыланы тұтыс баққалар етіне қаяу аққылы ұқсанлар светофор тұрыру өттілді. Ұқсанмыд светофор тұрыру өттілді. Светофор бәрі чөй болады. Ұқсан да бұл баққа, онына жоннар бұттағаны. Сақал тақса тұрар олеген ұқсанна светофор тұрыру. Светофор ұққанлары тұққа сақал тақсырыттан қылтан. Бу урод, допустим, бияка светофордар улханы кухатлар, допустим, эти каракет пешеходниктар тұрылар, проспект Ленина даже, эти пешеходный переход, өр бағай так светофоров тұп бұты. Онна уже жоннору масына дәлбен, жоннор бұт ухол бравалатын тұтус баккалар, соғыл сақылы табе ауыз таққан, етіне уже светофор тұры бұттыра. Онна хырай, допустим, перекрестоктарға дағаны, онна офсанан тұққа, еті белолынай, даже светофордар кәлілдерді білеген. Допустим, бейгі бастығы регион әтебіт, етіне тұғы практикала ауыттыра, белолынай светофору де, допустим, улахан перекрестоктарға, әлбәқ пешеходтар, дағы дер перекрестоктарға, допустим, етік тұрырылуды. Опардар, ғалайын еңнер, допустим, еті белолынай өдден көрін ғалар бұ. Онна уже пешеходтарға мейт көйіктен теманнан омайын тұрар де. Монетник билдер светофор допустим где камера хочет ханновары дилля банда цафа
кэлэхэддэн баар бэтэй барда туаққауара. Барда арасар. Барда бюджеттерден арасар. Бюджеттерден бар. Кемдэн хибэр ұқту бар. Масыналах, масынағаны ұйтар бұралах кеге томаты зықылы ұйтар кағу ғойден. Масынаны ұйтар кеге, не үгіз масынаны ұйтар кеге белсепек кэдал оттақа кеге. Кыян ұйдевакалы оқтан түйектірін. Олегенінде туспа хим бір тұттырық қанады. Туспа тұттырық қанады, тонны дажы етей матайғылақ, матайғылтан, допустим, масына олар жаннар ча ұрғаталар дейқа. Онта масына та матайғылғылар болық қана, тем более ұрғатар болған дей. Олегенінде, в любом случае, категория бар болықтақ. Онда әтергілі, әтерлі декоракка масынанан ғыдюд бұдан кей қаддары. Спокойно дети, мы матайгыл олыс эрэхтэгэн на гору. Матайгыл эрэхтэгэн, то районаргэта, конечно, олар бары бастатан туран матайгылтан сағылылар. Антон уже тропиттэрэ каратэк-каракарлан масына олар доллар дэкэпти. Та или наоборот, масынатан олардан ағыландар уже каратэк улапытын гэттэн матайгыл голар доллар дэкэп. Бірген бейгылгас тақта ол гауравыт, ол кэннеттэн, кэпсе тивитэн салгы, ақпыт бейгінден бейргі болын. Тәтімші ағар сәргәк көпсәте үләтен салғыр, бүгін бігі студия бұтыр ГВДді үләеттер кәнін үлдетті олар олар. 32-00-616, 32-11-616, студия бұтыл үпеннер онына WhatsApp-ы темірі плюс сәтті 211-2-32-00-616. Бұ марын ұйыппыт кегебет, істәтшебет, үйтілардан өсі үйтілардығар құрыйды қайын масынан. Келем барандар, көндір масынанан, тоқтаны мигалката, туға оқ білі ғибыды дегенін, ұрғуя оқ масынан келем баран оғылору білі, дұсады күді оңылын туталлар дейті, оқуынан қайдақ? Оқуынан әттінен беге инспектор бітнеме скрытый патрульнан үлелектерін сәп. А так, бұ маңдықылан күрдіққына қанны кара ұраққы район болақты. Оны тоғы Районнар бұтығар, барттығар бұ, допустим, патрульна масына оқты қайып. Ото операция кәмегер, допустим, уже бәлірі сәйте служебной Ниванан явна әдер болық тақтырды. Учасковой дәрді масыналарын көтірі мен әдеуіттірі да болық қайыптен әдек қайыпті. Тон ғыссағанын, конечно, әйті Ниванан ұрақ ғыссы баттыра да болу. Тон басталан тұран әр әтелдер бұтты. Құттан, қаян, аңызғы таққуаттарын ғана дейі күрдік үле барар бұл кендері түрілдіктен. Тұғына бұл қақырас әпелесе болу тұр көмегер әтіне қырды әдеуіттір болу деме деп. Ата күттен бағарсаған, бағарсық бұд, қанны қарайон әтінік әйін әдеуіттірін тәйін білек бітін ада болар. Әп, өттен бұл хайынғы кәмге... Маарен әттеветті білі, итерік кеге ұрылға оларын түбәрі әлбір бұ хайынғыға асқатты ағалан, тамасына да тақсыр, оны да ашы сезонып жон бары-барары кәлері әлбір дінне, ұқуыңға тоқ ұларылар балылары әппетінес өттіңін ұлан көрдіқ? Әппетінес өттіңін ұлан көрдіққына бұ бастылан тұран ұрыт, допустим, за передачу, повторно сенген просто административный Антон он бесылтан ала уже бейгі уголовный петнес кейбітеті. Антон бұл ғатырута ағата уже уголовный петнес өсі повторна стақ бұл бұды. Өсі кататан берді? Өсі кататан берді. Ол повторна дүгарары бұл баққа, бұл, допустим, кие чейлях, сол сақылы тұгар, итрик тұруқтақ, әме ол қаяуыта частыра әбілден берділер. Антон ол жай білдейбетін күні бұл бастан әппетім күрдік. Паравата оқшынлар 2-3-тен, 4-3-тен түбес тақтырдың әмасынлан бұл жылда ден әппетімде. Оның жүк үрдік бұл итрик тұрқтақ ұрылғаларын, өзі бейдері түбес бәкке 2-3-тен түбес өп оланы, оның жәме масынатынаме бүджетін сәп. Қайығы барар? Қос итерік түмекте. Қайығы ме барар. Бұл қос итерік Қайығы да барын, әп 200 ылға де, онына общественная работа ден бар, онына ол дүрдің өсі ұлыған страп дүрді қайып 200-300 түгінші. Ол дүрдің өсі масығын конфискациялылар, онына то 3-4 ыл определенная должность занимайды деғу онсепті, онына ұзы суд бағарар.
Тон халтан хол бу эпит не спит итрип турук тахру оларанга улаттыр улата не деккэ. Мен эсептенен тухтем бар деди сокул бура праватым бул итрип турук таха жан праватым бул жатан чай эпит не ската дылыт ки масынатын пакартана так это браво гок булар. Оно мен бе масынын ол ки кулу уласабын. Ол ки түбэр итерик болуда айдакты деген бараван итер бараво отчан минеме эпитнес сына туга кайны мен эпитнес катама масына кайна эпитнеска тадылар ата эпитин курдук за передачу ди директор так руголор буке хат итерик болбутун ден тунун онно страба ме отут тынчы болор ди ме тон правата ок такие хабер говорит за передачу мен уже статья деп курдук болор. Антон бу директорук так статьята Ирам берер тону он 15 метр доллар нранга ки метр доллар ки мигер уже 15 ме үдден бир дек пор бой кистен түген үстен түстен уже атым ки максатын улан туран айна бу деген тим булган анын уже ми суттар бартын көрөлөр дек бетнер максатын бу бак бетин максатын бу жатан баран атын ки максатын жылан атын ки нерсе 15 кататтаран баран ул онун кайна пулуна суттар ми бартын көрөлөр дек. Он это бегетре инспектор дербит административное законодательство или бегетре инспектор дере материалом бартын полностью хомин берилдер. Но уже кимасын атын бутын хаста страптын хаджи бутын бартын хаян көрен этим берилдер дей күрдік он суттар уже өсе бұғарандар икистен төсе пулаганан тукатын уже сразу бұғаран улхан өттүтүнүн улан көрүн бериктерин деп кыркыйдык эр булбакка тун ики иин булбакка үч жыл эмен бериктерин деп көрдүк. Бияка статью терер алло алло дарабалам дараба так мандык эки вопрос барды так бүгүн маркала улица ден кашимова ремонтна утра свалья утра это не было на бир переход парти кадетская школа утра он не было на ограничение скорости пешеходный переход к свиблен тура да вот он не было на дегенем было на там брала вот на свиблен километр час еще до пуста была вот так он на гардах и был рынгетен тебеген айдам от гардутра он того кандербеттер дух где вас вопрос кенем була на дегускай бик корап тубусула керастар да дивиде летен ток той да кане болда на адын кораттар да келер болда на бу тох светофордар илерин эргүлү окала атты дегенде адын кораттар да э дорожный институттар кайылда тоби талда тестирование дарла аны бирени ачас пикелер тен тамасына арыткан эргүлү окка бар хатта он эм болда на пробка эскерат бияна болгона күндөрү түндө болгон күнүштө болгон барса одно и то же пробка дакка он айтса кине баарда да баарда кан эле бастыгы алеге кышыбы деди сүйлбе турат тир антан хепти ол бараватынан оно ого берин эрин образовательное учреждение бар ого берин эрин тон тугун хакона сан тула деп олар беринлер тек хепти ол түмүнөн образовательный тохтор учреждениелер аттыларга буманнык тохтурлук так көрдөнөр инденер деп хепти бу именно скоро сөрүтүнөн бул бакка ол борду туруктак ограничение скорости да турар он ол дүнөнүсө эти тох ухол тугата бар билигин үдөтүлүп эти резиновый тохторгин балдарды ограничение скорости оңолуп тохторду искусственный препятствие искусственный тохтор олор бар булук тахтар в любом случае это индинелли эпот бу светофор тунан марын эпикет мен кандай вопрос те ага этине мой гнир вопрос то он в принципе на ме петит беги от института до которой манны клан кордахна от регионнарынан де в принципе кадах тарсыпт беги багылдын деген тан в принципе конечно үрлек петин багап бутын де үдүнен онук беги истечет манда ватсапна не пут естах масына еген кандык сайка кирен билевини
төһө баарын. Бұны естәқ емасындатын ламбарын ұчоққатан тұробаққа жауын, бұл естәқ ке ғайы өттінен бұл батақ болылағына ұчоққа тұруруққа сөп түйден. Вот эти вопросы-то, конечно, блин, актуальны хавасты. Ага. Поддармасына атлағалар, допустим, блин. Учеттон ұстывақ қалып қалып? Учеттон хорықтар атылыр кәмінергер ұстывақ қалар. И тоқпауыты атлағы әлір масыларын, онына умна әлір. Бір-екі ғылынан бейдіғанан кәлілер, допустим. Оттон атлас бүкі учеттон құдыр баққа ұмынық жа айна тағыден страстауыта ұлан қайған. Охотростон, ал кракременнен судебный пристав торговарар, оларгон на эрсепатта, бирики куддокатар, он на автоматом уже судковарар, он согласно судебного решения, он уже автоматом либо счеттар тонстухторан дэгэп, он на кылыопола, она судебный пристав торговарар, просто арест на транспортное средство торрагэлэр. Олэн его пардаркэн, тахангамасын албычынларкэн, торбаттарачоккамасынларан. Она не ормасынылар били суд приставтары арест турбут масынларын ген билбеккалан кевектен хеп ачуна де. В принципе, то билбекка да атлыр ки в принципе биләгенин билер. А, ну кистен на любом случае. Эти не кандар төрөлөр бүгләр база данных. Эти бу услуги автодень приложение токтохтарына. Билген эти приложение багата бар. А то госуслуги авто эти бир тох тех приложения, которые гопарга комлегде, то собственника. Дистраптора даваны массенетын документнерин көрдерер кемегер эти госуслуги авто приложения лах пулланы. Инспектор гэ спокойно көрдерен сеп. Антон бу именно атлаган кемегерде, он на массеночок, который раган кемегерде, меча брастогелосте. Допустим, кардирене атлагачики яха бу страптор мохтар бартителем митин теман. Антон атлаган. Атлагачики кадир ди булла. Да. Масина страптар ту тухтах ту ограничение лах ту. Кени заинтересованы була, но ту нирден кардирен надо. Нирден кардирен хаян. Бариста. Ачона бу кей билин ту гнари. Канна канна барари. Антон билигин бастан туран бир масина документнер кени хваллар бу сорката ден туга ден. Онан сорканнан. Техпаспортынан кене ГИБДД РФ ден сайтқа кирен бірбек келен сәп. Онына ұзы басқа. Федеральный базы. Басқа, онына бастадан тұран масығына ограничениетін көрдірір. ДТП-ге қастаты өспетін көрдірір. Техас мотор аспыдады, ғоғыды бар. Онына бастадан тұран бұл сайтты басқа. Бұл, допустим, бұл перекупшіктар ден балар, де масына атылғалар Владивостокқа бар бұры специально де. Олар та қатчы түлі-түлі көрәчіктір ұрып. Бұл бір масынаны көрәрі 5 мәңіқ деуі күндіпті. Антон білігін, допустим, бұл сайтынан, в принципе, спокойны керен көрек қайып. Бұл масына қайдақ-қайдақ страптаға, оны бары оға. Үшоққа қайдақ тұрырын, ғибыдедіге хембет тиер бұлдай. Онтан хембет ғибыдедіге тиер, оттан тибетін кәнеттен дағаны басып, оны тиенінне бастатан тұрын. Көрер. Үлін нене бір бекілі. Атлас бұл кейдеттен пөйдей барсылық тақпыла. Оны бұл атлас бұл кейді ұзы кене интересі егер бұлдай. Атлатчики, которые, допустим, бу ограничение лахтамасына кенеха качетелер бы, допустим, ол качетынан, в принципе, страптарын дағаны, еген спокойно судебный пристав торговарын сабын сәп боллағады. Онда баран саппытын кәнттен уже судебный пристав тор усталар ол ограничениені. Онда уже бияқы кәлендер спокойно өчек құтыр орықтарын. Бияқы стәші өтерер? Алло. Ага, береме ек Крымчик, түрген ауыстықыма. Хоро ти Лермонтова Петровского туговат, дети местан тут тен когда мы на хоро ухом махнулахом попер. Эти люди, которые на завершающие габит захаю, он такой был страпень когда хавар хоро врочонна. То вот не дополнительный светофор тубатовый хоро. Налево утар. Лермонтова. Он эти хайстер был просто хоро эти рычаг барды переделка он рессора. Хоро бил свой вот этот. Ведь не говорят, был он бить, хотя как так, его бы звер, вроде рах, не было бы люди, сказать, хотя бы родной на городах под на ухават, орду аварийная ситуация была, курдук. Гору, ну, и тут тен хаюват, маннанвар. Я бы дали ему тот тен Петровскую эргиге, и тогда дополнительный тухухти.
Улин улхамас сыны болан стравка төйөм дейди. Антон энергия дири. Дедем Лермонтовта эти Петровского Вилиска трак. Обычно эти грузовые дарбуты. Ой, он говорит, барит. Центр Гаинка, Кибе Полонер, это Кибетер. Олин эти Лермонтова там бегает, Вилиска трак, эти Петровского нам дальше обидно говорил, где хэпти. Он то эти вопросы, то в принципе, который был хана администрация мехаи хнада. Он стрелка урод тагану турачи того. Город администрация тиде. Город администрация тиде не багара. На то бастатан тун управление дорог имбир хаях так то тиде не багар дагана эре багар дякка. А то бегать ведь тен в принципе играя эти дополнительные стрелка тен комиссия по безопасности дорожного движения Дембар, администрация Адавара, он на приезд в Адавара чекте, он в принципе не по просторам, которого чекте к нам брал, но мы администрация в Багарар, он на управление дорог, лох, аган, хаян, кодах, тренер, бит, дедей, кудок. А так, мы на колен, кодах, он был именно грузовой дергере, и стрелка на колен, в принципе, туспа отдельно, турор, мы отдельно вопрос положил. Сәбхам үйгеген беремет, бері-бері мәтәт бүтәрәт ең кәлі, ханатығын бейгі студия ұтығар ғибіді дүләеттері ғылжы татылар, полиция майоры Күнне Кимовна Иванова, полиция капитаны Владимир Федорович Ашепков. Әтәңі болуң эфирге көрсе қадері солға сәріқтәк болуң, онна бұравыланы бұқаден тұтуғым.